Bien llegaos a esta nueva sección de Play Presta. Güei ye sábadu, asina qu'a estes hores tarás preparándote ya pa salir. Pero enantes querrás comer un daqué rápido, ¿non? ¿Qué te paez un refritu? Nosotros vamos date ún toles selmanes, asina que vas tener datos curiosos que compartir colos collacios de mientres andes a la folixa. Y güei, ya que tendrás más o menos asumío que terminó'l branu, ¿qué te paez si vas pillando idees pal branu que vien con estes cuatro de les piscines más prestoses y curioses del mundiu? ¿Apetez, eh? ¡Entamemos! Númberu 4. La llaguna artificial de San Alfonso de Mar, na llocalidá d'Algarrobo, en Chile. Esta piscina mide 1013 metros de llargor y 35 metros de fundura, y contién 250 millones de llitros d'agua salao cristalino. Tien el récord Guinness de la piscina más grande del mundiu. Esta piscina inauguróse en 1993 n'Algarrobo, una ciudá de Chile. I was not aware of that. Ye una piscina tan estensa que nella se practiquen deportes como windsurf, somarinismu o veleru. Si tas pensando en visitala, el resort onde ta instalada val alrior d'unos 300 euros per nueche. Asina que yá pues entamar a forrar. You work all your life to get money, and people want you to give it away. Númberu 3. Y de Chile pasamos a los Estaos Xuníos, el residencial Market Square Tower de Houston, un edificiu peraltu de 152 metros d'altor que tien una piscina no alto con un requexín bien particular, un fondu de cristal de 2,4 centímetros de grosor que s'estiende más de 3 metros fuera del edificiu, que da la impresión de tar paseando sobre la ciudá como si tuvieres volando. Don't look down. Keep on moving and don't look down. Trick! I'm looking down! Más val que nun ruempa, porque si non, Houston, tenemos un problema. It's not funny. Not funny. Númberu 2. La piscina del diablu. Si nun te val riesgu de mentira, equí ties un pocu de riesgu de verdá. La piscina del diablu ta nel sur d'África y ye una piscina natural que se forma a la oriella de les catarates Victoria ente setiembre y avientu. A waterfall. Waterfall! Pola mor d'una paré de piedra y la baxa corriente del ríu nesta época que lo faen seguru. Les vistes y la posibilidá de fardar colos collacios nes redes sociales al bañate nesta piscina nun tien preciu, pero val más nun adomate de más. Acuérdate que son 103 metros d'altor y que la cayida ye bien peligrosa. Númberu 1. Pero si too esto nun vos paez na, igual la xaula de la muerte d'Australia paezvos más prestosa. Sí, güei paez que va de diablos y de muertes. Falamos de la Cage of Death, una atracción de la Cueva de los Cocodrilos, en Darwin, Australia, que consiste no viniente: una xaula de 12 centímetros de grosor, con capacidá pa dos persones, que te mete nel agua xunto con unos guapos cocodrilos de 6 metros de llargor y una tonelada de pesu de mientres 20 minutos y mientres comen. En prestosa compañía, vaya. The use of words expressing something other than their literal intention. Now that is irony. Enxamás hubo que llamentar nenguna muerte nesta piscina, al contrariu que na piscina del diablu, pero nun hai dulda que la esperiencia tien que ser de too menos relaxante. Empazamos relaxándonos y poco a poco metímonos en terrenu peligrosu, como'l branu. Bono, y hasta equí dalgunes de les piscines más llamatives que pudimos atopar. ¿A cuála te prestaría dir a ti? ¿Eches en falta dalguna? Déxanoslo nos comentarios. Vémonos la selmana que vien con más refritu.